Kan hngahhlang ngai mi Christmas cu nangmah keimah ṭhatnak caah, felnak caah, dinnak caah sin lo tein a felmi khuazing Pathian, dawtnak a khatmi Jesuh Khrih, a velngeihnak he nifa te lam kan hruai i nin chungah na tling tak lo bu tein kan tling tak lo bu tein a vel thawng in nin chu ti bantuk tein ni khuaṭha cu dawh a kan phat a kan phat ti tu Thlarau Thianghlim hruainak Khuazing Pathian min cu a hmasa bik ah hmang ko seh. Thawngthin kum le thum chan hnih chung kan in khawh lo mi ngaihchiatnak, lungfawhnak, sunan ah cun a kan chuahtu Bawipa min cu a thar in thang ko seh. Ni chun ah ka dawtmi Khrihfabu hna, vawlei cu nuam bikmi cu dawt hi si. A ka dawt, a ka zaangfah, a ka theihthiam timi si caah Bawipa khuakhan ning le minung khan ah lawlaw khawh ning cu ni chun ah chim chim bantukin ZP bia program ah cu ni ni hong tlau ning a si. Kan zarhpini kha 3 PM ding a si. Hmailei zarhpini hi uang tuk ding a si. Sihmanhsehlaw Isaiah prophet nih nan ruahnak le ka ruahnak nam le ka mui nih aa lo lo a ti bantukin ZPBB program ZCC program vialte cu Bawipa nih a than le ka vun than tikah kan tuah cangmi zong tlam a tling. Cu lawng si lo hika vialte hna zongah nanmah he hin bantuk tein kum thong kum le thum Christmas ah hin keimah pumpak hrimhrim in nan sinah ka ta khawh ṭhanmi hi number one Pathian khuan a si, number two nan ka dawt a si timi kha nan dihlak hmai ah chim ta ka duh. ZCC Khrihfabu nih Jackson kum zahnih tlinnak Kawlram chungah thongkhat riat kum hlei thum ah Jackson cu Kawlram ah a ra i thongtla khua tikah a celh ti lo i Kawlram Kawlram i America ram ah si thlop ding ah chuak Rangoon in Rangoon in chuan na ruh ah thi a thi tikah a ruak cu rili an hlawh. Nihin cu tiangah khuaka le tasa than kan thei lo. Anih cu a chim bantuk tein ka thi cang lai. Cucaah cun rili ah hin ka thawn ko u tiah ti bantukin unau hna nih chun ah Jackson a tuan ve hna hna cu si ahcun Kawlram nunnak caah Kawlram nunnak caah Kawlram thlarau mit kan ngei i Khrih a fa ka sinak caah Hallelujah mi vialte i ni Sunday ah kan chim te lai i nupi pali tiang an thi. Sihmanhsehlaw chung i chim duhmi cu Kawlram cu vawlei cung Baptist Khrihfabu lak ah pathum na ngan si. Vawlei cung Baptist Khrihfabu ah Kawlram cu a pathum na ngan si tikah Kawlram le Baptist aa then kho lo tiah kan ti lengmang si. Cucu Casan Jubilee kum ni tlinnak ah kan kal tikah aa pummi hi thong sawm hrawng a si. Thong sawm hrawng a si. Chunlong kan i pum. Zan ah hin mah le miphun sinak cio te kan langhter i wa akha vialte nih he lam kan piah piak. Laimi zong nih khan ZBC pusa in LBC nih khan nungah lam ei. Cuticun nuam ngai in um i thlarau tla ciammam vawlei cung i Baptist ngan bikmi General Secretary Neil Graham a ra. Vawlei ABC Baptist ngan bikmi Reverend Lee a ra. Hi ka America na Baptist ngan bikmi President Ruth Clark a ra ve. Kawlram in, North American in minung he 36 kan si rua te kan ruah. Mirang lawng tein 36 an ra i vawlei cung Baptist Khrihfabu zong a tampi an ra kho ti kha cun ah chim ka duh i cu bantuk tuanbia ṭialmi ah kum zali tlinnak ah Khrihfabu au in an i kaltermi cungah kaa lawm ti zong kha chim ka duh. Ni chun ah hin Khrihfabu ka zoh lengmang tikah hmailei kan hmailei kan khan i tampi blueprint ka nei. Thuak ah thlarau lei in, zumhnak lei in, biakinn lei in zeitin kan kal ṭha hnga timi tampi nan ka chimh, nan ka cawnpiak. Hi bantuk tein serem lo ngai in kan ṭhu, kan dir. Nikum ah khan a hnu bik a si ko lai tiah kan in ti ko hna nain ngaithiam kan in hal hna. Nikum ah khan cun kan biakinn ah special in zalong ngai in kan tuah lai tiah thla kan cam ko nain kan thlacamnak kan leh lomi hi na thlarau caah ṭha, ka thlarau caah ṭha ti tiang si ka duh. Cucaah ngaithiam kan halmi hna cu hi bantukin serem lo ngai in Christmas kan in tuah piak ṭhan hna i cucaah cun kan ngaithiam ko u ti kha chim ka duh. Na cheukhat cu Christmas ah hin chungtling lo kan um cang lai. Kan innchungkhar kan nu kan pa zong an tling kho ti lai lo. Chambaunak zong kan nei ko lai. Cucu Khrih ratpimi lawmhnak daihnak in pe khawh zong si chim ka duh. Hika lawmhnak chim duh cu mi cheukhat cu tukum Christmas ni hin cun 2013 ka zoh lengmang tikah Voidang nakin sudin nan tlawng. Voidang nakin motorcycle nan tlawng. A phan than vialte sudin na la. Khakha cu a ngol lo. Tiro America sining kan thei lo caah Malaysia sining kan te put i sual rih ko lai, an sual rih ko lai, kan ngaithiam hna. Sihmanhsehlaw kum nih kum thum a vun Pa tik ahcun aw hi ti na si ti an van theih lai i ca cun thu kan that hin ah hin kan bu chungah sualnak a zor, zudin a zor. Ka chim ta kan lek ah zudin nakin Khrihfabu hi ka bawm duh hlah u ti kha sual tawh nakin hi Khrihfabu hi ka bawm hlah u tiah ka nawl cang hna kha. Bawipa nih ka thla theih i zudin le sualnak ah palnak ah a zormi Khrihfabu kan si caah 2014 ah cun zawh chinchin kha kan zam lai i ni chun ah kawh zumi nih kawh na phiat ka lawm. Zu dingmi nih tam na phiat ka lawm. Khaini, sadah, koya, Zei paohpaoh a ṭha lo tiah na theih komi kha na tuahmi cungah khan ka tuah ti lai lo tiah biakhiahnak na neimi cungah khan ka lawm ti kha chim ka duh i Christmas ni hnu ah cun thlacam nun ka nei cang lai i pennak nun ka nei cang lai i cuticun thangṭhat nun ka nei cang lai tiah aa timi vialte nan dihlak cungah kaa lawm ti kha chap ka duh. Ni chun ah khan Sunday school vialte, sala vialte laksawng kan i pek hna. Kan i pekmi hna kha nan tham dih hna si lo mu. Nan tham dih cang caah pek si loin lak Christmas ah khan kan i pem hna si ti ka chim ka duh i EC a thar an chuah i EC a thar nih rianṭuantu thar Sunday school chimtu thar an thim hlan tiang kha nan ṭuan nan rian si ko timi zong kha nan theih ciami kha theihter kan duh ṭhan hna. Lawmhnak chim ahcun thawngṭha ka chim te lo caah mi cun hla tam kan i lawm. Zeiruangah hla hman nih hin na nunnak ah bia chim kho ko timi kha a lang i tuzan le kan dihlak in thang ka duhmi hika ka ti lo. Zeiruangah zan ka tlung. Ka tlun tikah zeihmanh kha tuaktan khi lo i cucaah cun fana tein Cathiang rel tuk ah hin kan dihlak bia ka duh. Kan te kan bia lai i ka hnu le na ka duh dingah Khrih min kan sawm hna. Matthai ngan 18 a me 11. Mi fapa cu a tlaumi khamh awkah ka ra. Luke 19 a me 10. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah pei a rat cu tiah a ti. Dihlak ka ṭhan hna lai. Nihin chun ah kan Baibal kan rel i fiang phun a lang cawhmi cu Jesuh Khrih cu Khuazing Pathian nih laksawng a kan pekmi vawlei cu laksawng vialte lakah laksawng ṭhabik a kan pekmi si. Cu laksawng nih a langhtermi cu a tlaumi kawl awkah a tlaumi khamh awkah a kan pek timi kha nichun ah fiang tein a lang. A tlaumi timi kong ka chim cang ka in Baibal em nih cun tungtlau nan lung um cawl lai, khapa tlau um cawl lai, tangka tlau um cawl lai. Zeiruangah Baibal fiang tein tlaunak kong hi Luke 15 a me pakhat in 22 tiang hi fiang te chim cang. Hika hmun ah belte keimah lawng ca saupi kan hal ko lomi cu tangka tlau timi hi ka fiang bal lo. Tangka tu na sawm hnga timi lawng hi ka rak fian lo tampi. Sihmanhsehlaw Bawipa zaangfahnak thawng in Timote pahnih a me pathum sorry ngam pathum hi 16 ah Cathiang cu Bawipa nih a thaw a chuahhnawhmi a si. Palmi remnak caah, ding tein kalnak caah cawnpiaktu ṭha si ka hum bantukin Thlarau Thianghlim tel loin Cathiang rel cu biaku. Cucaah hika hmun ah tangka tlau kan hmuh, tuu tlau kan hmuh, fapa tlau kan hmuh. Hika hmun ah u le nau hna, Jesuh Khrih cu ka lung chim cang. Judah miphun nih an tuah kum hi a tla. An tuah a tla. Ni chun ah atu thla chung vialte ka theih dingmi cu Bethlehem, Bethlehem, Bethlehem si. Ruat hmanh u. Atu thla chungah ka theih bikmi khua cu Bethlehem khua si. Bethlehem, Bethlehem. Jerusalem ka thei bal lo. Zeiruangah Jerusalem ka thei bal lo. Zeiruangah Bethlehem ka thei. Bethlehem timi sullam cu House of Bread ti si Mirang holh cun mu. Beth house tinak si Hebrew holh in cun. Lehem timi cu changreu tinak si ko. Cun Bethlehem kan timi cu changreu khua kan ti ko lai cu anak in. Changreu khua ti tikah lam Johan thei ka zoh tikah Johan chungah khin keimah cu ceunak ka si a timi lawngte voisuk thawk kan hmuh. Keimah cu mitsur ka si a timi lawngte voi kan hmuh ṭhan. Cun Bethlehem tiah kan khoi cang hna in thlarau tirawl chuah timi kha fiang ko cang. Thlarau tirawl chuahnak cu Bethlehem si timi kha a fian colh caah ni cu Jesuh Khrih cu a tlaumi nangmah a tlaumi keimah kawl ah ra te kum bantukin tangka tlau ka chim hna lai. Ta pakhat pa phaisa phang ne mara cu phang tla cu fara cu phang tla le boi tini ma se ha. Sihmanhsehlaw fangka mu la te a kawl lengmang i hi tangka tlau nih a langhtermi cu na no hna tangka a ne tung sa a tlau tangka nih ka tlau tiah a thei lo. Point cu tangka nih ka tlau tiah a thei lo. A ngei tung sa a tlau tu a tlau aa khat. Patau aa khat. A ne tu sa an tlau dih ko. Sihmanhsehlaw an simi kha a dang. An simi a dang. Mah sining kha ka chim te lai i nangmah na si maw, keimah ka si maw timi kha thlacamnak he innchun ah sawm kan duh hna. Thlacamnak he hi thawngtha hi theih ti ka duh. Ka tlau ti sullam cu tangka cu a ne tu sin a tlau, a ne tu a tlau ka theih. Sihmanhsehlaw tangka nih ka tlau ti thei lo. Tangka nih ka thei lo. Cu bantukin Khrihfa ka si ko natein thlarau in ka tlau tiah aa thei lomi kan tam tuk i tu Thlarau in ka tlau mu ka ti kan thei lo. Thlacamnak in, thangṭhat nun in, zungzal hremhmun in, silole zungzal nunnak in ka tlau ma tlau lo man a thei a thei kan ko la. Tlau lo thei hi vawlei cung a fak mi si. Lai ho la ma hngal lo ti kan nei. Cucaah cun tangka nih a tlau aa thei lo bantukin mi cu nangmah keimah zong thlarau ah kan thi kan thei thlarau kan thi sual maw? Zungzal nunnak ah kan min kan min lo sual maw? Kan tlaumi kan i thei lo sual dala ding chim. A tlaumi thei ahcun kan lam Mi cu nan mi tampi nih Khrihfa kan si kan ti ko natein Khrihfa sinak nih hnamnak kan pe lo. Khrihfa sinak nih lawmhnak kan pe lo. Khrihfa sinak nih thlarau ṭhawnnak kan pe kho lo. Mi cun ah amah Khrih neitu ka si i amah ṭhawnnak neitu ka si caah thlarau tel lo ahcun Khrihfa kan si lo timi ka chim peng. Cucaah tangka bantukin tlaunak thil in sual maw ka nau hna. Mi cun ah tangka nih a tlaunak a phe lo. Zungzal nunnak, zungzal hremhmun in ka ding ka si ko natein Bawipa cu kan dawt tuk caah kan tla lio thengte zongah mi chun ah tlatlau zong a thei lomi kan lung si ahcun tangka timi ka chim kai aw tangka cu a tla a hngal lo bantukin keimah zong Khrihfa upa Khrihfa cu kan si ko ṭung. Thlarau ka tlau sual maw? Thlacamnak thlacamnak ka tlau sual maw? Chiara cu ka tlau sual maw? Thangthang ka tlau sual maw? Thlarau a lamtertu nunnak ka tlau sual maw? Timi kha hmasa ka ruah ka duh i Khrih cu a tlaumi hna kawl awk a ra. A tlaumi hna khamh awk a ra fawn. Cucaah thlarau ram in kan tlau cuahmah lio ah zaangfahnak tangka nih a tlau a hngal lo. Sihmanhsehlaw tuni cun ka tlau cang ti hngal tikah lawmawk ngai si. Sihmanhsehlaw kirnak lam thei lo. Mi cheukhat cu Pathian dawtnak, Pathian zaangfahnak, thlacam nun, thlarau nun, thatha nun nan nei ba ko natin nan tla ko nan a tla ko nan nan ve ko ko na nau hna. Tu ni a nei tu thei ko. A nei tu si a tlau. Sihmanhsehlaw ka lo kal na thei ti lo. Ni chun ah thlarau namnak a nei mi na si ko ko. Zumnak le zumnak le in a ṭhang na si ko ko. Sihmanhsehlaw vawlei cung sui hlawn, ngun hlawn, vawlei cung suni ruangah na tlau kho ve ko. Kha tlaunak chungin Jesuh Khrih nih kawl an duh, chan an duh, kham an duh. Nangmah te ka kho lo caah unau hna nih chun ah in duhmi cu kan tlau cio ko. Mi cheukhat cu sualnak kan tlau. Mi cheukhat cu puaisai kan tlau ko lai. Mi cheukhat phaisa kan tlau ko lai. Mi cheukhat mi kong cekhom te hna, mi le mi si hna seh, mi le mi i ral hna seh, mi le mi i rem hna hna seh, he te rem lo na lo kha kan um ko lai. Tlaunak chungin kir dingah Khuazing Pathian nih zungzal tlauthai an sian lo caah tlaunak chungin kir dingah Jesuh Khrih cu na ceu thlah a si. Nem tein anau hi fual in an nau tiah hla ka hmuh bantukin kan tlaunak tu kha kan i dang cio ko lai. Tlaunak chungin kir dingah ni chun ah kan sawm hna. Zeiruangah phaisa pia hla hmanh a siang lomi, tu pakhat lam a siang lomi kan Pathian nih hin nangmah na thlau thla duh hrim lo, na zumh na thla duh hrim lo. Cucaah cun ko Peter nih tuu a tlaumi bantukin nan tlau cang. Sihmanhsehlaw atu cu nan nunnak khaltu a simi le nan nunnak ah cawngtu a simi le ah khan kir cang u ka ti bantukin thlacamnak in kan tlau sual maw? Thlacamnak ah kir u sih. Thangṭhat nun in kan tlau sual maw? Thangṭhat nun ah kir u sih. Thawhlawm pehnak in kan tlau sual maw? Thawhlawm pehnak ah kir u sih. Thlarau Thianghlim nih a sawm lengmang. Thlarau Thianghlim nih deh chung lengmang ko lo hna ni chun ah hin pakhat tlam a siang a siang lo tu Thlarau Thianghlim nih nangmah na tlau ne ka siang hrim lo siang hrim lo kan tlau cio chungin kanmah te kan ke kho lo caah ti cungah tlami mipa cu zeiti hmanh amah tein focus ti lo ti tla cang caah ti chuah hau ti chuah ko tu ahcun ti lo then ka thlan hau. Cucaah cun kan tlaunak in kir dingah kan tein amah fuh ṭhan dingah kan tlau cunak in amah fuh ṭhan ding. Khua kan tlau i chang usih. Nitin kan kan lungput ning nih Pathian lawmhter maw? Kan lungput ning nih thlarau lawmhter maw? Kan tuahsernak nih hin a kan ser to lawmhter maw? Silole kan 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 lawmte. Nangmah na lawmhter poah thlarau ngaichia lai i thlarau na lawmhter poah poah khuazing Pathian aa lawm ti te usih. Ni chun ah Jesuh Khrih lawmhternak chungin kan tau sual maw? Tuni cun a tlau a thei. Sihmanhsehlaw kirnak thei lo caah kan tlaunak in kirtu dingah nem te nan au tu fa nan au tu kha tha aw na usi. Ka papa nih ti bantukin ka dawtmi Khrihfabu hna kan tlaunak chungin amah hi fu hna usih. Kan tlaunak chungin amah amah lak pan hna usih. Jesuh Khrih cu a tlaumi kawh awkah le a tlaumi khamh awkah vawlei a ra. Na ca a si, ka ca a si. Ca cun zumhnak in thlarau thlarau thazaang in thlacamnak le thannak tuah duhnak in kan tlau sual si ahcun mah sinah kan number one kan ser sual si ahcun Jesuh Khrih pan u si a tlaumi hna kawl awkah a ra ti kha chim ka duh. A donghnak ah fapa tlau. Fapa tlau pa nih hin fiang te a hngami cu khamnak a theih ko, thlarau ṭhawnnak a theih ve ko, zeitin a kum lai i zeitin a ka hnang ve theih ko. Sihmanhsehlaw duh thimnak ruang a tlau. Amah duh thimnak ruang a tlau. A pa nih a tlau ti lo, a nu nih a tlau ti lo. Amah duh thimnak tlau mi si. Hi tlau pathum ah hin unau hna a fa bikmi chungkhar tlau a si. Tangka tuk si bantukin a tlau aa thei lo. Tu tuk si bantukin a tlau aa thei na tein kin a thei lo. Fapa tlau cu amah duhthimnak in za za a tlau si. Ni chun ah ruat ko sih. Thlacam kan si ee ti lo ah thlacam na thei na tein thlacam lo ding duhthim. Thawhlawm peknak cu lawmhnak te si the ko thawhlawm pek lo. Kan duhthimnak nih hin lawmhnak a kan sungter maw? Kan duhthimnak nih hin ngaihchiatnak, ruathehnak a kan phakter maw? Duhthimnak na neihmi hi thlarau ngaihchiat thlarau ngai nih chatter maw? Ni chun ah fiate hal ti. Duhthimnak kanmah duhthim ruangah kan duh duh kan tlaumi hi Jesuh na ngaihchia. Kan duhthimnak nih Khrih dawtnak chungin kan tlau. Kanmah seremnak kawl duh ruangah khan kan tlau. Thlarau lawmter lawmter kan theih ko ee. Sihmanhsehlaw lawmter lo nih kan tlau. Fapa tlau cu aa hngalh lo ruangah a tlau si lo. Aa hna bu te a tlau ko i thla ka cam si ahcun zumhnak thawng kan theih ko. Thla kan cam maw? Thlarau thazaang nei hau na theih ko, thlarau tang na na tuah maw? Hngal ko bu tein sual hi ngaithiam khomi sual a si lo. Hngal ko bu tein tlau hi le cungah ngaihchiat si caah fapa tang nih vawkuang pong ah a hngal ṭhanmi cu aw ka pa inn ah ka pa sinah ka pa a rungmi kha te hngal ṭhan. Cucaah cun na tlaunak chung khan nangmah duhthim tein na tlau caw. Na tlaunak chung khan a tlau pa nih vawkuang pawng ah um lio ah hngatha bantukin rianṭuannak ah maw khuaika ah dik Bawipa nih Thlarau Thianglim in bia chim ṭhiamṭhiam ko i zungzal tlau le tan sian lo caah na tlaunak te khan kir te kha an duh lengmang. Fapa tlau pa zeitluk a tlau zongah a pa dawhnak chung ah a tlau kho lo. A pa nih dawh zungzal. Vawlei cungah dawt bik Khrihfabu hna kan fale kan dawt khawh ding hna aw. Mah belte a saya nih hringtu hnuh ding liomi fa nih a fa hi a kaltak ko lai maw? Hnuk ding liomi nu nih a fa hi a hlaw kho lai maw? A hlaw kho men hna. A kaltak kho men hna. Sihmanhsehlaw keimah nih cun ka hlaw kho hna lo kan hallelujah. Keimah nih kan hlaw kho hna lo kan ti. A dawhnak nih nifate kan kawl. Vawlei cung dawhnak dawhnak nih kan kawl ti a nuam tuk ko nau hna aw. Dawhnak nih kawl cu a nuam tuk tikah a pa dawhnak kha vun thei zol ko i a pa aw ka fa hi a tlaunak in a ko lai tuah bantukin khuazing Pathian nih kan tlau cionak te kan i pumtu lo pumtu lo pumtu lo pumtu lo na teina thawhlawm petu lo na teina thlacam tu lo na teina Baibal ka duh lo nak le thlangnak tuah duh lo nak thawngin na tlaumi khan khiah ding ah nan sawm nan sawm nan sawm a ngaingai ti ahcun a pa donak nih fapa tlau kha a zulh lengmang tikah a pa donak nih a nunnak um ṭhiamṭhiam in a pa sin phanh hi aa ruahmi cu a ka pa sin ka tlau cu ki cang lai si a cu pia che Bawipa vok vok mu vok rawl do lo vok rawl do ka ei cang zaw Bawipa ka sual cang. Ka pa sinah ka lai i ka pa sinah hin hitin ka chim lai. A pa sin a phanh tikah a chim tikah a cong tak zaw. Khual pawl nih nih chun hla nih an chun tak bantuk hin a pa sinah a chim tikah he te a cong tak cu. Thlakam a cong ka thei lo. Thlalim a cong ka hngal kho lo. Za a cong tu a fiang. Cu tikah ka pa sin ka lai i ding ka ti lai. Ke ke mu. A pa ka mu lai. Oh, ka pa. Nangmah hmai le Pathian hmai ka sual. Ka ti hmasa lai. Na ka ti ka pa ne ka le ka oh ti ka ro ta le jo. A tlau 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 ka ti so nga mo. A ka ti so se ahcun ka pa na fa sio ka tak lo. Ka ti than le timi kha next question so. A ka ti so se ahcun mu. Cu tikah A pa sinah ti u te a tlau. Hi nih na chim thiam in na mathlak cawn te ka duhmi cu Esau cu Jacob sin a tlau. Or Jacob cu Esau sin a tlau. Sona nih a ṭhen hna. Caan sau kum 14 a ṭhen. An ṭhen hnu ah Esau sinah na sinah um maw? Um lo. Zeiruangah Esau nih Jakob cungah sual a tuah ṭung lo. Jakob nih pei Esau sin sual a tuah tikah sualnak cu Jakob cu um le cu a phum. A phum tikah Esau ka ton lai i a ka thah ko lai ti hna ruah ko. Cu tikah upa Esau tonnak ah a kal tikah upa nih a rak ngaithiam cang i maw ka nau tiah a kuh. Vawlei cungah Khrihfabu hna dawtnak nih hin a ngai kho lo sual lo. Dawtnak nih hin a ngam lo zong lo. Dawtnak tu le cungah thazaang ṭha lo. Fatlapa cu a pa sin phanh tikah maw ka pa nangmah hmai le minung ah ka sual cang ti chim manh loin kha a chim ah lo cu a pa nih a va zua hnawh ciammam i a khuk ti kan hmu. A pa dawtnak nih a chim hnga ding vialte a thilter dih. Amah cu zong lo vawr na ei cangmi cu a der tuk cang lai. A ni a chia khawh lai ning, a ke de kak lai, a ke a dan lai lo. Ngaihchiatnak, lungretheihnak, hi pawl nih fimfa te ra lai i sihmanhsehlaw a pa nih kha vialte kha hnipuan ṭha bik rak pu cawthaw bik kha tho ti bantukin Jesuh Khrih hi a kan kan kawl a ra tikah Jesuh Khrih a fuhmi paoh cu kan sualnak vialte kha amah nih khan a khuh dih cang. Fapa tlau pa angki chiatnak vialte cu a pa nih hmuhpiak kho ti lo. Tlaunak chungin kir u sih. Bawipa nih na sualmi vialte thla na tam duh vialte si hna seh na sualmi vialte kha ngaithiam dingah ni chun u le nau hna ready te um ko. A rim hna a nam lai mi maw? A rim hna nam lai ning, fihnun lai ning, a ke na a kah lai ning mu. Sihmanhsehlaw a pa nih cun a daw thiamthiam. Jesuh Khrih dawtnak ah cun zeizong te teng hi dawtnak nih a khu dih ko. Timote pakhatnak a ngam pakhat hme thling ah Khrih cu a sualmi hna khamh awkah vawlei a rung ṭum timi hi a hmaanmi le cuhlawng a si tiah ti bantukin Jesuh Khrih cu nangmah le keimah zungzal hremhmun ah kal a kan sian lo caah kanmah kawh lo le khamh awkah a ra. Kanmah sin i kha dei la kanmah aw thei duh kanmah aw thei loin a kan kham kho lai lo caah kan Chin bawi hram bantukin a luan cia hmasa piah Philippine ram ah mi ṭawng a pawl ti si mi ṭawng a puak lai i cu tikah cun saram vialte thi ding si cang cu mazu tang ti si mazu tang i ummi cu saram vialte tam kho ni thi ti si cang. Scientist pa nih saram thi ding kha zo te nga chim. Kan tiva dawr tak mun ti. Cun me puak lai me tlang ti kha mu me ti a luang lai ti vialte mi nga vialte kha thi ding si. Tlang mi tlang om mi saram vialte thi ding si. Scientific khor lei mai oh nga kha ma duh Tiva kham a duh, saram kham a duh hna. Zeitindah hi saram kham khawh hna lai? Zeitindah ngai ngai he kan khawh hna lai? Maw ngalfiang hna aw, ngalfiang hna. Maw vom hna, maw cakei hna, hi tlang va kal u ti chim a duh hna. A chim khawh hna lo. Maw sakhi, maw zong, zong yo, zong rang. Nan dihlak in hi tlang lam kal u. Zeiruangah hi tlang he cu hmaithla a puat ah nan thil le chim tu tung hna. A chim kho hna lo. Tiva va kal nga tam kho ning a zoh hna tikah a ngaihchia tuk. Hi man thi ko lai te ti maw nga bang hna maw lungkhoi hna tili a kal i chim tu hna a chim tham hna lo. A ruahmi cu hi vom kham dingah hi nga kham dingah saram kham dingah hin an hawh pe thiam kha ko hi ta ka lo an hawh thiam lo cun kawl an thiam lai lo ti ka ruat. Runalau na Nawlbia chan in Moses chan in Pathian nih kham a kan duh tuk tikah siangpahrang ṭha ṭha a kan pek, profet ṭha ṭha a kan pek. An aw kan thei lo, an chim kan thei lo, an thah hna maw Jerusalem, Jerusalem. Voi zeizah dah profet ka tham na thah hna lai tiah a ti. Jerusalem mi hna nih khuazing aw an thei ti lo. Aw theih lo cu sual a si caah cu bantukin Zong Khrihfabu hna Filipi ram ah saram vialte hna luatnak caah saram aw theih herh timi kha sanipa nih a theih tikah saram holh a cawng. Saram holh a cawng. A cawng cio nih dai kham man hna. Zungzal saram thi lai kha sanipa nih a duh lo caah Cu bantukin Jesuh Khrih cu sualnak nih a kan thah hnga ding, sualnak mi tong nih a kan chuah hnga ding kha a thi a theih tik a kan sen lo tikah kan hawl kha a rak kan cawng. Kan hawl in a rak si. Kanmah bantuk te a rak lang. Nangmah sin ka hrawm. Christmas kan timi ngai ti ahcun Jesuh Khrih nih kan sin ah a hrawmmi mi khi Christmas a si ko. Amen. Jesuh Khrih nih kan sin ah aa hrawmmi khi Christmas kan ti lengmang si ko. Cucaah cun vate nih Pathian an theih tikah lunam hmu, saram nih Sunday pa aw theih tikah lunam bantukin Pathian thlarau Jesuh aw a theimi paohpaoh cu lunam kan hmu cang. Amen. Cu luatnak hmuh ding caah zungzal sualnak ah um lo dingah zungzal zu le sam lo dingah zungzal nangmah duhnak lawngah um lo dingah hin Bawipa nih na bia ka bia theihtu dingah Jesuh Khrih cu laksawng kan pekmi si. Nangmah khamh awk caah, keimah khamh awk caah, vawlei mi vialte khamh awk caah a vancung bawiṭhutnak ah kaltak riangmang in kan nunnak ah a langmi hi Christmas cu ka ti lengmang si caah ni chun a rami vialte hal ka duhmi hna cu nangmah le vanbawi fa hman nih a simi vialte kaltak cang i nangmah le keimah zong kan sin i kaltak in Khrih ca nih hau cang. Kan i ziami kaltak hau cang ning chun ah hin kan tuahmi kaltak hau cang. Zumhnak caah, thlarau caah, ṭhawnnak caah kaltak kan herh. Kaltak ding mi tampi kan herh. Kan zan a chiami kaltak usih. Kan zutimi kaltak usih. Kaltak nun kan nei hau ning chun ah. Kaltak nun nei loin thlarau thlarau kan lawmter kho lo. Vanbawi farm, vanbawi cu na kaltak in Israel bantukin nangmah zong na seremnak vialte kaltak law thlarau caah, Khrih caah, Khrihfabu caah santlai ṭhahnem simi hi phu cang hna usih. Kan tuah tuahmi kan tuah ti loin kan tuah bal lomi thlarau ṭhawnnak caah, zumhnak caah, thangṭhat nunnak caah, thlacammi sinami caah hin ka sining vialte ka tak hau. Sining ka tak lo in Khrih tong khawh lo. Sining ka tak si cuna. Cu sining ka tak cu cuna Thlarau Thianghlim nih a kan pek caah nangmah le keimah zong kan sining ka tak herh caan le en a hmuh tampi cang lai. Sining ka tak in Khrihfabu le Khrih caah ṭuan herh cang. Kan tuah tawnmi, kan chim tawnmi, kan hman tawnmi kha kaltak in thlarau a lawmtermi zumhnak ṭhawntertu ah ka kan hau cang. Jesuh Khrih nih vawlei sining minung sin aa lak bantukin kanmah hrim nih hin thlarau sining a lak riangmang in Jesuh Khrih cu ran thawthanmi cu vawlei hi Pathian ram a ser duh. Cu bantukin vancung khua khi minung ca ser duh ve. Ka theo si. Vancung khua khi minung caah sanak nangmah na tel kho, keimah ka tel kho. Hi vawlei hi a sang bikmi van ah khin Bawipa min cu rak ram sehlaw a dawmi hna umnak, a dawmi hna lennak hi Khrihfabu chungah hin remnak ren um ko seh tiah ti bantukin Jesuh Khrih cu a tlaumi kawl awkah a tlaumi khamh awkah hi vawlei a ra. Kan tlaunak chungin ka sani vialte kaltak in amah mi paohpaoh cu zungzal nan hmu. Zeicahtiah cun Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a fa ngeihchun kan pek. Amah zummi paohpaoh cu an thi lai lo. Zungzal nunnak ngei lai a ti bantukin zungzal nunnak ngei awk caah Pathian nih a fapa ngeihchun Jesuh Khrih cu hi vawlei cungah laksawng a kan pekmi si. Cu laksawng le langhtermi cu a tlaumi kawl awkah, a tlaumi khamh awkah zungzal nunnak ngeih awk caah a si. Chimtu ngai ka nunnak vialte cungah hin Bawipa nih thar in sual kan ham seh. Nin chun ah.